Aide abi yang wila salyang dema katigo kami manen danyo alai alai manen danyo alai mai karaben ladinyo den dinyo juwo nalakan duango go adoka ben nama ranggang adawe kitu pare sama lamko alai olalai sama lamko olalai ai ragu den ladinyo juwo nanakan duango kalamaga buya sodamane dan taroto goyopa itu alai dayopa itu alai oi karap den ladinyo juonan kandungai sabude pamananta kanane da batamu gitu sama lamku alai da sama lamku alai oi karam den ladinyo juonan kandungai Assalamu panen badare mai lai bapa di ladang sajon ledan kami bapa adi bintu angan Assalamu baca cara nak kandung lai bahati sanang sajon lai kami dia apa rintu angan ada calon nabi lalamu nangkang duangin dak karimbo emang lain dak abatu neh pamancuangan lalai oi pamancuangan olalai di marimanyo lalamu gitu nedain dak basu emang lain baru perhatian oleh oh ya perhatian oleh karena dia dan bagurau nanakan sama lampu ko ada kabe dan maranga untuk pahare sama lampu barinya ngadi pakanakai kandai di laman kantuan nagari lalai kantuan nagari di manyo ada yakin di sana asamu bani enan kanduang dapat batamu malam kini lalai semalam kini di manyo malaki irang banyak datang ya sabanya ikon dah ya kita dulu lalai ya kita dulu olalai karam dan dinyo mangkok talam beneda ya kami datang ya jalan bakil lo beda ya bakil lalu lalai ya bakil lalu olalai di manyo kini
di marimanyo kok gawan kandung tolong ditimba mah kok badosun da ampunan labi lalai ampunan labi lalai di manyuki kami nadinda inda aja pandai ayama ilmu itu ande dawe talatanyo lalai talatanyo nanakan di manyakiri eko sente sente tolong labilai ayama kando gitu nan kando asarana hundu neda tanduk itu nanakan dohasaran hundu di alaman madinan tanah minta ala lagu nantarasu dia kalangi pai tabang dan nabang kalai tinggal kalaju antara adidano apokan Allah diberi neda mengasihinya banyak diulai tapi banakan di hati neda inna ada peba ajanyo gitu lalai karamade tiona makan dua biarlah nanya janda badan datar kanaju kau nyapa lape dari tangan balung karumanan tinyo neda balung karumanan tinyo dia minta lagu mah bakato kami semalamku mancali araja tampang tabun tabayang mani gangguliyo antala di danau kajan tuang hati manusia nyolai ayade emaneng hati nanakan duang deda kale adik kaku mandi juolai karamade tinyo nanakan duang dalam salimu udah di mana nak tahu sabab ada siram marah sukan dek maning
tinakan duang ayati barau babari kami ya gale kadenai minum daripada mana gua malu kapasotai nesuru akan abakan daga cancang kami yang dia nak kami mendendang nyola bapasa bakuncinya siapa kawan diga dua nyokan dua dan jugonya Namu bana den naya karwa samirang akatiku namata adolai bana dirang akatiku ina ado kakuraya tajilai bana kakuraya tajinda lalu sadar lama pasar lama daerah rapi perang atia manamu bana den naya bapasan kurang anak lalu nanta adolai bana kurang anak lalu da ado gatampe ati ado bana gatampe ati nalah jawa kota karena derame barui dan kalu akan kuat dan aju janyo janyo Allah nasi jo Allah kadi makan ladu jo Allah kadi gil yang garam jauh nitia manawa abaladang tapi rimbo ati nanadape dan ayata mato jo Allah kadi dindi awa asalaman satapi yang pulang mandi inyo tanpa aju ngotuan dan aju janyo Mamutia cando iya danau banamu danau sumpu mama cari ya adi singkara kepala kampung rama lalu rama sampan pagi hari tanpa adi kampung rama dilin rama mamaja tapi jalan dia kacang cancangkan dia bamulu kasih bajurau suku hati mangkuk karagu sadang sayang udah main siku hati mangkuk tahi bu mangkuk garusak dalam hati udah larintang jonan lain dan indah kamarilah karena Tuhan ajunya sandaran atau hijau asal di bau kia rumah batingkah alun-alun ketapek putih manirawang banamu anjuang paranginan lalaya
kanduang cibola pikir tak ada arek kabe urang kiamai dunia menantikan ande la sangka tampe kumpuah rancak pulo Bukit Songo basimpang ampe tampe nang udo bamain-main lairami pagurau datang bamacam lagu bakanda akan untuk parintang hati nan ibu ketua mama rancaniago olalayo nasi dingin de arok paru ilai kakaknya lanyat to nasi bacandawat lande udah bamakan ajuo latibo di paru mangkok tarasoy onde nanakan dua kapal layaran dimintanya kalau kainda elok katokan bisa digantung lamu-lamoy onde olalayo dalam daerah Rapi Aman oi lalai Namo bana denai bapa sana onde indah ada orang lalu
Aduh mana orang lalu indah aduh ketampe hati. Aduh mana ketampe hati. Ela jauh mangkonya tanpa dan rame baru dan kalu akan onde oi lalayo sajak mulu badan baladai onde nambah ladang di tapir limbo dicoba pulau watanam tani daunnya rempah bakulayan masaknya manyuluran yang buahnya banyak nanampung sajak samulu baraja sayang tidak dicoba candoiku lah dicoba mananati harusak pulau bagai badan dia lihat pandang bakuli yang kantor di ruang matoyo dalam negeri sungai Karaba Sultan Bandaro Pancanggalangan mencari jodoh lenggo ini dapat tunangan cindua matu anak deputi Bundoari karena putih bapaknya bab udah mayokan kata orang rasu ibu tinggalkan juga baru berusaha badan diri onde oh la la Kecamatan dan desa 10 dalam daerah pesisir Pasar Kembang di tepi jalan barabana ada kagadang guru kalau bumi yang ganjoi ya balik ke langit turun hujan Namarando cari lebih ini hari kiamai ampia tibo banyak bana pitih dicari lalu bagaluang surang juga bakanda ala di bari niagia banda 10 Batanya kami pakai Pak Haji apa hadisnya kawin batambu ada sudah korek sabar biar nak kami menendangan benda 10 namanya lagu lah saya yang selalu dendang dan abakan tak ada bari dek nang marando ciborangakan kok indah kedapek pariwa baru melok dicari kancah usang indah barapi yang gejuoi iyo dan bakanda abanda 10 dek pagurau lainnya tibo ba abana iman kataguh dek
memandang karusak juoi iyo dah Allah sair yang senang jodendang senang busana amandanganyo asal dapet matu memandang labi abak rasuran dan punyo dan iyo elo Pak Haji duduk agak ibu lo kami di siku ke orang gabu wah dari tampu anema balung gua karung amarantinyo iyo Kecamatan Bandar Sapuluh dalam daerah pesisir Pasar Kambang di tepi jalan. Baraka dan tuang bunyi guru kalau bunyi takut jawaian balik ke langit turun hujan. Sepuluh batigo kami menendangnya barabana iman Pak Haji dekat tagu ada memandang karusak juoi marapulai kanala datang baralek gadang samalamku biar ke langit nanyo tabang kok randa palantiang tiba hari lalar tengah malam malakin waktu sampai Bandar Sepuluh dimintanya oi de aneh kini Pak Haji pamalang paham biarlah perak dan naik pakai nak janjari tak kicuh berhenti santai lupa Haji. Makasih bintangnya Solo Jaya. Sambung ya. Yes. Bang apa orang dia? Onde. Ani? Gula. Sekolah le sana orang sedang makulung. Ano? Marapulay tibo. Ang ganun kita.